Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Шаерын азбаръёсты тупатъяны туэ беромыса кутскизы. Маин со герӟаськемын? Нош Удмуртской ульчаысь газ пуштэмен сэрен куашкам юртын улэм семьяос выль квартираосы выжо. Ортчоз яке уз? Ортчиз. Ма муген та юан сылӥз туэ Ижысь выль праздникъя? Нош маин паймыто Кезысь усточиос? Кибашлыослэн центразы соослэн адӟытонзы усьтӥськиз. Шаерын азбаръёсты тупатъяны кутскизы. Ужъёс мыно карын улон-вылонэз умоятон федерал программая. Быдэс Удмуртиез басьтоно ке, программая 155 азбаръёслэн вылтуссы воштӥськыны кулэ. Ижкарын сизьымаз ужъёс мыно ини. Мукетъёсаз лэсьтӥськисьёсты нуналысь нуналэ витё. Но тросэз улӥсьёс пусъё: ужъёс туж бер кутскемын, уго соосты 31-тӥ коньывуонэ йылпумъяны кулэ ини. Выходить на работы в следующем году нужно в мае, в июне. Это уже, ну, крайняя такая миссия. Ставили такую задачу ещё по этому году, но тем не менее существуют некие такие пробуксовки. И это связано с тем, что прошлый год был, это такая была программа на один год, в этом году это была уже программа на 3 года, и у нас участвуют все населённые пункты, в которых население свыше 1000 человек, и кое-где проходили у нас такие некие пробуксовки. Ӝеганъёс быдэстоно ужъёслэсь сметазэс дасяку кылдӥзы, но туэ югдур одно ик лыдэ басьтэмын луоз, веразы лэсьтӥськонъя министерствоын. Азбаръёсты выльдонъя ужъёсты куартолэзе ик кутскозы, нош йылпумъялозы гужем шорын. Иван Ястреб озьы ик шараяз Ижкарысь Удмуртской ульчаысь газ пуштэмен сэрен куашкам юртын улэм семьяосын югдурез но. Со ивортӥз, та вакытлы 31-ез пӧлысь 29 семьяослэн выль улоннизы вань ни. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министр пусйиз, квартираос элькун но федерал бюджетъёс чотын басьтэмын. Тодады вайтом, шуграс учыр миым 9-тӥ шуркынмонэ луиз. Газ пуштэмен сэрен юртлэсь витетӥ подъездзэ быдэсак сэрттӥзы. Отын улэм семьяос 24-тӥ оштолэзьысен ыштэм ваньбурзылы сертификатъёс басьтыны кутскизы. Нош Сарапулысь трос квартираем 30 коркаос туннэ чагыр эстӥськонтэк кылизы. Мугез — тодмотэм адямиос бадӟым давлениен газ гумып вылын юнматэм ужан тӥрлыкез изъянтӥзы. Солы луыса чагыр эстӥськонтэк кылизы 2000-лэсь ятыр квартираосын улӥсьёс. Тупатон ужъёс быдэс нунал мынӥзы. Удмуртиын туэ 19 выль ФАПъёс лэсьтӥсько, куинез ӝутӥсько Алнаш ёросын, отысь Кузьымгуртын, Юмъяшурын но Мукшурын. Коньдонэн герӟаськем шуг-секытъёс сэрен лэсьтӥськонъёс ужъёс чалмылӥзы вал, гудырикошконэ выльысь улӟизы. Табере Кузьымгуртын улӥсьёс возьмало, куарусён толэзе выль ФАПсы ӧсъёссэ усьтоз ни. Как раз со центрын умой ни, школа но, садик но милям ваньмыз отын. Кабинетъёс лэсьтэмын ни, пушказ ужъёссэ лэсьтыло али. Пока уже шуизы, тани толон валлян ке, мон отчы ветлӥ, комиссия но ветлӥз соослэн. На полторы недели шуизы соос. Озьы уксё поступить кароз шуыса вераськизы. Нош шоркарын нош ик эмчиен поръян ужрад ортчиз. Шонергес луоз акциез «Поръян кенешон» ниманы уго. Котькудӥз пумиськон кыӵе ке висён сярысь вераськон бордысен кутске. Таяз учыре саклык висъязы син черъёслы. Катаракта, глаукома — туннэ нуналлы ӵем пумиськылӥсь висёнъёс сярысь лыктэмъёслы элькунысь валтӥсь офтальмолог вераз. Кытчы вазиськоно, уй-нунал ӵоже ужась клиникаос, тужгес ӟеч эмчиослэн нимтулъёссы — ваньмыз та шараяське котькудаз эмчиен поръян ужрадын. Удмуртиын та акци ньылетӥзэ ортче ни. Та дыр ӵоже 6000 пала шаерын улӥсьёс пыриськизы. Врачъёс валэкто: нуналлы быдэ ӝыны час ке но пыдын ортчем сюлэм но вирсэр висёнъёслэсь кылдонзэс сизьым поллы кулэстэ. Мукетыз пумиськон физкультурниклэн нуналызлы сӥземын луоз. Ижкарын кышкыттэмлыкъя школа ужаны кутскиз. Сыӵе луонлыкъёс усьтӥськозы выль дышетскон арысен 76-тӥ школаын. Татын ФСБ-ен, МЧС-эн, МВД-ен, озьы ик «Ожгар патриот» огазеяськонъёсын кусыпъёс тупатыны чакламын. 76-тӥ школаез йылпумъясьёслэн луонлыксы кылдоз Россиысь ожгар вузъёсы пырыны, А но Б категориен водитель удостоверениос басьтыны. Нош 6-тӥ гудырикошконысен куарусёнэ огъякун экзамен сётон понна куриськонъёсты кутыны кутскозы. Куарусёнэ тодон-валан выльысь эскерозы туэ школаез йылпумъям егитъёс гинэ. Экзаменэ выльысь лыктозы кун аттестациез ортчыны быгатымтэ яке кыӵе ке тодметъя кык басьтэмъёс. Та дырлы тодмо ини ЕГЭ-я радлык но. Озьы 4-тӥ куарусёнэ пиналъёс сётозы ӟуч кылэз, 7-тӥ числое математикаез. Удмуртиысь егитъёс грантъёсын пусъемын. Та нуналъёсы Самараын ортчись «Иволга» форумын коньдон басьтозы куинь проектъёс. Вормисьёс пӧлын Андрей Семёнов, солэн ӵектосэз мерлыко проектированиен герӟаськемын. Иван Личидов туала документалистикая «Герой романа» лаборатория кылдытыны ӵектэ, нош Анна Дерюшева пыжем курексилэн вузкаронниос усьтыны. Ижкар сюресъёс вылэ туннэ нуналскын выльдэм троллейбус потӥз. Солы инженеръёс кыкетӥ улон кузьмазы шуыны луоз. Ӧнерчиос быдэсак выльдӥзы вылтуссэ, салонзэ но пуштырлыксэ. Ачиз троллейбус Ижкар ульчаосын 1986-тӥ арысен тырше. Та дыр куспын со 1,5 миллион километр ортчиз, яке 38 пол музъемез котыртӥз. Но куштыны техникаез предприятиысь усточиос ӧз ик малпалэ, быдэсак воштӥзы электроезъёссэ. Озьы ик со туннэ 35 процентлы ӧжытгес электрокужым быдтэ. Туннэ 70 пала троллейбусъёсты выльдыны кулэ, но коньдон ӧвӧл. Берлозэ кык выль техника татын укмыс ар талэсь азьвыл басьтӥзы. Соин ик вуж техникаез выльдытэк азинскыны уг луы. Но таин ӵош транспортникъёс паркез выльдон понна мукет амалъёс но утчало. Кызьпу арамаын Выль ортчиз. Сяме пыӵам праздник нош ик люказ удмурт калыкез, нош кышкытлык вал ужрад уз ортчы шуыса. Ма муген, валэктом таяз адӟытонамы. Кызьпу арамае калык ивортэм дырлэсь вазьгес люкаськиз. Тани та апайёс выль празднике юри Бигер шаерысь, Огырчи ёросысь Ваклет-Бодья гуртысь лыктӥзы. Берберез но, Ильинденез но, одӥгзэ но ум кельшиське. Каждый раз ветлӥсько. Кызьпу арама зэмзэ но удмуртъёслэн яратоно интызы. Гербер, Выль ужрадъёсы мылокыдо лыкто. Нош вал кышкытлык, туэ Вылез уз ортчытэ шуыса. Тазьы праздник ортчытон шуыса ми толэнгдэм решение кутӥмы. Малы ке шуоно, дэмен звонить карим но, со ортчытъя вал. Со шуиз, ми пе ум пыриськиське. Праздник пе уз луы, кинлы пе со кулэ. Шуыса вераськиз Дементьев, соин ик кенешим но, шуимы, праздникез одно ик ортчытоно, калык люкаськоз, калык возьма. Ну, аслам туж мылкыды ӝутскем мынам. Пинал дырме тодам вайисько. Тазьы ик кенешиськом вал ми, выль праздникез ортчытъяса. Ижкарысь Индустрия ёрос администраци кичӧлтэм улсын вань ужъёсты ас вылаз басьтӥз ӝыны ар талэсь азьло кылдытэм «Удмурт вӧсь» огазеяськон. Остон со бадӟым Инмаре, куазе мукылчине. Тау ю-няньёсыз удалтытэмед понна, бакча сиёнъёсыз, емышъёсыз кисьматэмед понна. Озьы ик вӧсясь вазиськиз нимысь Атайлы: кивалтӥсьёс асьме калыклы дур мед басьтозы, кивалтон удысын тросгес удмуртъёс мед луозы, удмурт калык ужан-чидан сямзэ медаз ышты. Дунне вылэ удмурт калыклэн ӟеч данэз мед вӧлмоз, инмысь кизилиос мында удмурт нылпиос мед луозы шуыса. Тазьы вӧсяськыса ортче вылэм вашкала Выль. Но туэ со люка калыкез дэмен шулдыръяськон понна. Роман Соловьёв Казаньысь физикая институтын дышетске. Нош мылкыдыз крезьгура, дышетсконаз тросгес приборъёс, арганлы инты ӧвӧл, шуэ. Мон шӧдӥсько ас поннам чисто. Мылкыды туж ӟеч туннэ мынам сыӵе праздникъёслы, кылем арын но озьы ветлӥ мон, Выле но, Гербере но, ас поннам озьы ветлӥсько. Пияш котыре соку ик люкаськизы кырӟась сюлэмъёс, нош со дыре ӵын, пӧзись ӝук, зын вӧлме быдэс возь вылэ. Берло аръёсы татысь шулдыръяськонъёсы дась пӧзьтыса ӝук ваё ке вал, туэ сое татын ик дасязы. Ну да, кызьы вашкала сямен ик, тат пӧзьтӥськом, чай но, ӝук но. Ачим пӧзьтӥсько, вӧсясь пӧзьтэ ӝукез. Ачим проверять карисько. Ваньмыз вуж сямен. Озьы ик пӧзе ӝук, утисько йылолъёс, кисьмало емышъёс, кырӟа-вера калык, но выль сямен уло-выло удмуртъёс. Борис Петров, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош элькун выль шулдыръяськон ньылетӥ гудырикошконэ ортчоз. Куноосты пумиталозы Можга кар вӧзысь Сюги шур дурын. Ужрадын котькудӥз лыктэм адями аслыз тунсыкозэ шедьтыны быгатоз. Семьяослы азвесь сюрло вожвылъяськон радъялозы, фермеръёс мастер-классъёс ортчытозы. Выль емышъёслы нимысьтыз инты дасялозы. Нош маскарчиос бакча сульдэръёсынызы вожвылъяськозы. Кибашлыослэн центразы выль адӟытон. Таяз радэ киужъёссэ Кезысь усточиос возьмато. Нырысетӥосыз пӧлын тодматскиз Светлана Добрякова. Мадьяр нылъёс Дёндин но Ката ас шаеразы кошкон азьын мылкыд каризы тодматскыны Кезысь кибашлыослэн ужъёсынызы. Соос Трансильваниын уло. Оло, мар ке но кельшоз, валамон, нырысь ик кожизы дӥськут пала. Ой, таиз туж чебер. Мон таин улыса дыр. Давай мерталом. Сузэръёслы уката ик кельшиз юбкаез, вуремезъя мадьяр шамо, гожъёсын, нош буёлъёсыз мукет пе. Вашкалаез вылысь выль кылдытэм дӥсь кунгож сьӧръёсты паймытэ. Отын таӵе сурам амал уг кутӥськы: вашкала ке вашкала, туала ке туала. Обычно уг сурало, ми дорын вуж вашкала узоръёсыз или вашкала дӥсьёсыз выльдэм уг карыло на, милям ӧвӧл на сыӵе. Тазьы сураса туж тунсыко потэ мыным и, ну, мыным жаль но потэ, что ми дорын сыӵе ӧвӧл. Ну, чебер. Оло, луоз ай, о, вашкала. Луоз дыр, но малпасько, отын но кутскозы ини озьы сураны. Нош туала удмурт дэремъёс герӟаськемын вашкалаеныз. Таосыз ужъёс уйпал сямъёсты чакласа быдэстэмын. Буёлъёсъя, пужыосъя лад-лад уйпал колорит, шӧдӥсько ӟучъёслэн, калмезъёслэн виштоссы, шуо ӧнерчиос. Кемалась ик ӧвӧл Кезъёс выль амал поттӥзы — удмурт бохо. Таӵеез шаерамы ӧй вал на. Татын ӧжыт подкладэз, чылкыт куэм полотно басьтэмын, и дуръёсыз тӥни обработать каремын ӧвӧл. Тоже вот со бохолэн, шуом, амалъёсыз. Дӥсь вурем сяна, Кез кибашлыос туж быгатыса ужазы куто пужым выжыез. Тани та арбериос шапак солэсь лэсьтэмын. Вераны кулэ, пужымлы нокыӵе изъян уг луы. Солэсь выжызэ курикен кыскыса потто. Собере сузяло, вандыло, котто но материал дась. Таиз туж вашкала арбери. Зэмзэ вераса, даурзэ но уг вера. Таиз туала тани ужась озьы турттӥз сыӵе ик формаен арбери лэсьтыны. Кема но луо. Со туж кема луись мар ке, со отын миськыны но ярасэ, со номыр но уг лу. Бадьпу ваелэсь арбери со кема уг лу. Та нуналъёсы гинэ усьтӥськем адӟытон толэзь ӵоже ужалоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Кӧснуналэ ӵукна удмуртарняе шаерамы вуэм кезьыт фронт кузёяськоз, солы луыса ӵукназэ Ижкарын термометръёс 8–13 градус гинэ возьматозы, нуназе омыр 22 градусозь шуналоз. Зоръёс луизы ке но, туж ӧжыт, иворто синоптикъёс. Соос кисьтозы арняе. Та нуналэ шаерамы Скандинавиысь циклон вуоз. Гудыри зорен ӵош выльысь шунытсэ ваёз. Нуназе термометръёс 25 градус возьматозы. Таӵе ик куазь луоз вордӥськонэ но. Быдэс арнязэ куазь пилемо, зоро но шуныт луоз. Нош таин ваньмыз. Нош выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.